El crujido de la aguja de un fonógrafo al clavarse en la goma laca desgarra la cantina antes de que la melodía siquiera encuentre su ritmo. El disco gira de forma irregular. El brazo metálico tiembla como si supiera lo que lleva. Afuera, las botas rechinan contra la grava en lentos círculos. Las espuelas golpean la piedra. Un caballo resopla. Adentro, las lámparas de aceite silban y escupen. Sus mechas se ahogan en un humo espeso. La risa estalla demasiado rápido, demasiado fuerte. Los dientes brillan a través de la neblina del tabaco mientras la melodía avanza a trompicones. Juguetona, torcida, casi borracha. ¿Crees que conoces esta canción? Un chiste callejero, un insecto tonto, un coro que se balancea. Pero escucha la habitación, no la rima. La melodía se tambalea como un hombre que finge tropezar. El ritmo se sacude, se pausa, se reanuda. Los hombres golpean las mesas al compás, pero sus ojos no se apartan de la puerta. Alguien tose, alguien susurra, o alguien dobla un periódico antes de que vuelva el estribillo. En el calor de la Revolución Mexicana, las canciones corren más rápido que los caballos. Los versos cambian al atardecer. Las estrofas se agudizan de la noche a la mañana. Cada verso se cuela entre los retenes que los fusiles no pueden cruzar. Y aquí, en esta cantina bañada por la luz de las farolas y la sospecha, dedos manchados de tinta trabajan en secreto. En la mesa del fondo, un mapa doblado yace abierto junto a un vaso desportillado. Está manchado de sudor y huellas dactilares con las esquinas curvadas por la humedad. Una vela arde débilmente junto a él. La cera gotea sobre los márgenes del papel, llenos de letra apretada. Una línea está tachada, reescrita, vuelta a tacharse. La punta del bolígrafo presiona con tanta fuerza que casi la rasga. El hombre que lo sostiene se ve en silueta, con el ala del sombrero ensombreciendo su rostro. O solo entonces lo verás con la suficiente claridad para reconocerlo. Hombros delgados, mangas arremangadas hasta los antebrazos, una cicatriz en los nudillos de su mano derecha, donde el metal una vez le cortó la piel. Después de este momento, solo se convierte en movimiento y voz. Él no canta con los demás, él escucha. El coro vuelve a alzarse, con la risa a flor de piel. Los hombres se apoyan unos en otros, echando humo de sus bocas mientras gritan sobre una cucaracha que no puede caminar, ni golpean el suelo para enfatizar. Se dan palmadas en los muslos. Pero el hombre de la mesa del fondo oye algo más. Oye la vacilación antes del tercer verso. Oye quién evita el cuarto verso. Oye qué nombres se sustituyen por chistes y cuáles se dejan intactos. Una canción, dice en voz baja, sin levantar la vista. Puede llegar donde los rifles no pueden. Nadie le responde. Fingen no oír. Afuera pasa un grupo de soldados. Su risa es más aguda, más fuerte. O uno patea la puerta de la cantina con el talón. Las bisagras tiemblan, pero no ceden. Dentro la melodía sigue sonando, despreocupada en la superficie, deliberada en el fondo. Les han dicho que esta melodía era inofensiva, una pieza de carnaval, una distracción para marchar. Pero entre estas paredes no es comedia, es un mensajero. Cada noche los versos cambian. Una estrofa se burla de un general que promete una reforma agraria, pero cena con terratenientes. Otra insinúa que los suministros desaparecen antes de llegar al frente. Otra sugiere que la lealtad se inclina hacia quien tiene el dinero. Nada se dice claramente. Todo está dicho. El hombre en la sombra vuelve a mojar la pluma. La tinta mancha la yema de su pulgar. Reescribe un verso para que el ritmo disimule mejor sus dientes. Si se ríen, no mirarán más de cerca. Si aplauden, no cuestionarán el ritmo. Al otro lado de la sala, un joven luchador canta a todo volumen, enfatizando una letra que no menciona a nadie y a todos a la vez.
La multitud ruge. Una botella se vuelca. El líquido se desliza por la veta de la madera y gotea al suelo de tierra. El registro salta. Por un latido, silencio. Luego la aguja vuelve a encontrar la ranura. Las botas rechinan afuera una vez más despacio ahora. Escuchando. El hombre dobla el periódico. Lo guarda en su abrigo. No sonríe cuando la sala estalla con el coro final. Observa qué hombres aplauden con más fuerza. Nin observa qué hombres se van antes de que termine la canción. Sientes que se te corta la respiración porque entiendes algo que ellos no. Esta melodía no es un adorno. Es una advertencia. Se mueve por aldeas sin escolta. Cruza puestos de control escondido en estuches de guitarra. Se cuela en banquetes de bodas y velatorios. Tararea en voz baja mientras se redibujan los mapas. Y cada vez que se canta, lleva consigo un mensaje acerca de un ideal que ya se está resquebrajando desde dentro. El coro resuena una vez más fuerte que antes. Los hombres echan la cabeza hacia atrás. El humo se espesa. Las lámparas parpadean como si el aire mismo se tensara. El hombre en la sombra finalmente mira hacia arriba, no a la multitud, a ti. La coincidencia cae en el último verso, dicho sin florituras, sin música, sin risas. La cucaracha. El olor a tabaco y mezcal derramado que sube de las mesas de madera se te pega en la garganta antes de que suene una sola nota. Y la lana empapada en sudor humea en las esquinas. Las cáscaras de lima se pudren silenciosamente bajo las botas. El humo se desliza abajo, tan denso que difumina los rostros en máscaras que sonríen sin calidez. El coro comienza de nuevo. Los hombres cantan con la boca abierta y los ojos entrecerrados. Golpean las mesas al ritmo. Se reclinan en sus sillas como si la melodía ya les perteneciera. Pero la risa se detiene en sus dientes. No llega más lejos. Has escuchado esta melodía toda tu vida. La has tarareado en los desfiles, la has descartado como una tontería. Pero esta noche, escucha de manera diferente. La cucaracha fue alguna vez un insecto o fue un nombre en clave susurrado a través de las líneas rebeldes cuando los mapas eran demasiado peligrosos para llevar. ¿Quién alteraba la letra noche tras noche? ¿Y por qué ciertos versos desaparecían de las impresiones oficiales como si nunca hubieran existido? No, la melodía expuso una trampa interna que deshizo todo un ideal revolucionario antes de que las balas lo hicieran. ¿Y quién se benefició cuando el ideal se derrumbó y la canción permaneció? La cuarta pregunta se asienta en la habitación como polvo que nadie se atreve a barrer. Nadie la responde. Nadie la mira siquiera. Simplemente flota allí, suspendida entre las vigas y el suelo. En la mesa del fondo, el compositor permanece inmóvil. Oye sus propias palabras regresar a él dobladas en ángulos extraños. Una estrofa que pretendía ser una advertencia ahora se convierte en un remate. Una línea que pretendía señalar ahora se convierte en una burla. Aprieta la mandíbula una vez. Luego la relaja. Frente a él, un confidente se inclina hacia adelante y habla en voz baja. Cada noche se ríen más fuerte. Él no levanta la mirada cuando responde. Si se ríen, no escucharán. El disco gira. Una botella choca contra otra. La puerta de la cantina se abre, se cierra y vuelve a abrirse. Cada vez que se mueve, una brisa del desierto corta el humo y desaparece. Con ella llegan fragmentos de rumores. Un comandante ha cambiado de bando. Un envío nunca llegó. Una promesa ha sido pospuesta nuevamente. Los rumores se propagan más rápido que la tinta. Para cuando se escribe un verso, ya se está rehaciendo en otro pueblo. Para cuando se canta una advertencia, ya se ha suavizado hasta convertirse en sátira. Y se puede sentir que algo se tensa al otro lado de la habitación. No es miedo. Todavía no. Es un cálculo. El compositor observa quiénes exageran el estribillo.
Anota quién evita la tercera estrofa. Escucha si hay vacilación. La cuenta como un metrónomo. Alguien cerca de la puerta canta una versión que no escribió. Mantiene el ritmo, pero elimina la acusación. El público aplaude con más fuerza. Presiona el pulgar contra la veta de la mesa hasta que la madera deja una marca en su piel. Y entiende lo que sucede. La melodía se viste de colores brillantes para que nadie vea la hoja cosida en su forro. Otra ráfaga de viento atraviesa la habitación. Las lámparas parpadean lateralmente. Afuera, las botas raspan la grava, lentas y pausadas. Dentro, el coro continúa como si nada hubiera cambiado. Pero el ritmo está un poco desfasado. Medio segundo antes, medio segundo tarde. Parece una cuenta regresiva que nadie ha aceptado reconocer. Lo oyes ahora, ¿no? O la melodía ya no tropieza. Hace tic-tac. El confidente extiende la mano hacia el papel doblado sobre la mesa y luego la retira. Incluso tocar el verso sin escribir le parece peligroso. La canción vuelve a subir, más fuerte, forzada. La risa llega más rápido esta vez, como si la hubieran convocado. La cuarta pregunta sigue siendo la misma. ¿Quién se benefició cuando el ideal se derrumbó y la canción permaneció? Nadie responde. La puerta se abre de nuevo. El aire del desierto se filtra y el humo se desplaza. Las conversaciones se interrumpen por un instante. Y en esa breve pausa, antes de que el coro se reanude, la pregunta queda sin respuesta en el aire. El calor que se eleva en oleadas visibles sobre la arena del desierto curva el horizonte hasta que los jinetes parecen flotar, sus siluetas temblando en la luz del atardecer. El aire presiona los pulmones como una mano cálida. Las sillas de montar de cuero crujen. Las cantimploras golpean suavemente contra las costillas. La caravana avanza lentamente por el monte bajo, levantando polvo a cada paso y volviéndolo a asentar como si nada hubiera pasado. El anochecer se acerca sin tregua. El sol, bajo e hinchado, alarga y angosta cada sombra. Un solitario cactus se yergue al frente, con los brazos alzados como si se estuviera rindiendo. Sin previo aviso, llega el viento. No se acumula, azota. El cactus se dobla bruscamente. Los sombreros se levantan de las cabezas. O una pila de partituras dobladas se resbala de una alforja y se esparce por la arena, pasando las páginas como pájaros asustados intentando alzar el vuelo. Los hombres maldicen y persiguen el periódico. Uno cae de rodillas, aplanando una página con ambas palmas. Otro se protege los ojos y escupe arena por la boca. El compositor no se mueve. Él se encuentra en el centro de la repentina ráfaga, con el abrigo golpeando contra sus piernas, mirando el cielo. Al principio, y solo es un temblor en la luz. Luego, el sol se apaga, no gradualmente. De repente, un enjambre de langostas cruza el horizonte, tan denso que difumina los límites del mundo. Las alas baten en un coro seco y estridente. Las sombras ondulan sobre los rostros. El aire se llena con el sonido de cuerpos diminutos que chocan contra la tela y la piel. Los hombres gritan. Los caballos se encabritan. Las manos agitan inútilmente la tormenta. El compositor permanece inmóvil, con los ojos entrecerrados ante la oscuridad en movimiento. El sudor le resbala por el cuello. El polvo se le pega a los labios. Observa cómo el enjambre se traga el sol y comprende algo que los demás no. Incluso los insectos saben cuándo devorar. Nadie le responde. El viento le roba las palabras. Las langostas pasan tan rápido como llegaron. La luz regresa fragmentada, luego completa. El desierto exhala. Las páginas de música yacen medio enterradas en la arena, con los bordes rasgados, no la tinta manchada por dedos frenéticos. Recogen las sábanas, las sacuden para limpiarlas. Fingen que no ha pasado nada, pero el cartel ya fue leído. Esto no es superstición.
Es un patrón. Cuando un campo se debilita desde dentro, llega el enjambre. Cuando un movimiento se autoalimenta, invita al consumo. Para cuando la caravana llega al pueblo, al borde del monte bajo, el aire se siente más enrarecido. Los perros ladran tras las vallas. Una mujer junto a un pozo se detiene a medio tirar y los observa pasar. Los rumores los encuentran en la primera puerta de la cantina. Han surgido nuevos versos. No son advertencias, no son señales, son burlas. Un líder que una vez prometió una reforma agraria ahora aparece en una canción como remate. Su promesa se transforma en rima. Su imagen se reduce a una caricatura. La multitud se ríe del coro como si fuera inofensivo. El compositor entra y lo escucha por sí mismo, su melodía, y doblada hacia un lado. La estrofa que escribió para advertir ahora se convierte en una burla a la causa misma. La sala estalla en aplausos ante versos que nunca pretendió. Siente que el suelo se mueve bajo sus botas. Es sutil, casi nada. Pero ahí está. La trampa que temía ya no se está formando. Está activa. El ideal no se derrumba bajo el fuego enemigo. Se está debilitando desde dentro, devorado a pequeños bocados disfrazados de humor. Afuera, el cielo permanece despejado, pues no se acumulan nubes, no retumban truenos. Sin embargo, un destello divide el horizonte sin sonido. Una brizna de blanco sobre azul. Se desvanece en un instante. Nadie habla. Dicen que cuando el rayo llega sin truenos, algo ya ha estallado muy lejos, más allá de donde tus oídos pueden seguirlo. El compositor regresa a la calle. El polvo se arremolina alrededor de sus tobillos. Tras él, el coro vuelve a sonar, más fuerte que antes. Sobre él, un cielo dividido por un relámpago silencioso. La luz de las velas, al vibrar contra las paredes de adobe agrietadas, proyecta halos desiguales sobre la capilla. Cada llama se curva y se endereza como si respirara con la multitud reunida. La cera se acumula en la base de finas velas encajadas en candeleros de hierro. El humo del incienso flota a baja altura, tiñendo el aire de dorado y espeso. Afuera, gritos lejanos suben y bajan como una marea que nadie dentro se atreve a nombrar. Los aldeanos se arrodillan hombro con hombro en desgastados bancos de madera, pulidos por décadas de oración. Los sombreros descansan en manos callosas. Rosarios se enroscan entre los dedos que aún arrastran el polvo del campo. El sacerdote está de pie ante el altar, sus vestimentas rozando el suelo de piedra con la voz firme al principio. Luego se tambalea. Desde el tercer banco, un niño tararea en voz baja. Es suave, casi nada, pero es inconfundible. La melodía se eleva a través del incienso como humo de contrabando, deslizándose entre sílabas latinas y la luz de las velas. Es un verso prohibido de la cucaracha, el que nombra una promesa rota en privado mientras las pancartas ondean en público. Las palabras del sacerdote vacilan. Levanta la vista. Por un instante, nadie se mueve. El zumbido continúa. Mientras la congregación se arrodilla, algo se mueve cerca del altar. La estatua de la Virgen, pálida e inmóvil bajo sus ojos de cristal, parece inclinarse hacia adelante. No mucho, lo justo. Su sombra se extiende por el suelo de baldosas, más allá del ángulo de luz que debería permitir, hasta llegar a las puertas de la capilla, hacia la salida, hacia los hombres que esperaban allí. Algunos juran después que los ojos de la estatua brillaban como si se hubiera acumulado humedad tras el cristal. Otros insisten en que las llamas de la vela se inclinaron hacia la puerta en ese mismo instante, doblándose como impulsadas por un aliento insensible. Nadie está de acuerdo sobre lo que pasó. Todos recuerdan hacia dónde apuntaba la sombra. En el umbral, el compositor se encuentra con el sombrero en la mano. No se arrodilla. No habla.
Observa la línea de luz que atraviesa el suelo y siente que algo en su interior cambia de posición. La fe y la rebelión siempre han compartido muros en este pueblo. Esta noche, el yeso se adelgaza. Si el cielo habla, susurra, moviendo apenas los labios, y habla en señales que apenas sobrevivimos. El tarareo del niño se detiene. El sacerdote reanuda la oración con la voz más tensa, las sílabas entrecortadas. Afuera, las botas rozan la piedra. Se corre la voz entre los bancos sin que nadie abra la boca. La última estrofa de la canción denuncia una traición dentro del círculo íntimo de la revolución. Denuncia a un hombre que juró lealtad al reunirse en privado con aquellos a quienes decía oponerse. En cuestión de horas, ese verso desaparecerá de la interpretación pública. Pero aquí, por un momento, vive. Las puertas de la capilla crujen. Lento, pesado. Se abren lo justo para dejar entrar a hombres armados y uniformados. Sus botas golpean las baldosas con ecos huecos que rebotan en las paredes de adobe. Uno tose. Otro se lleva la mano al cinturón. Nadie se levanta. El sacerdote alza la voz, ahora más fuerte. El himno crece, llenando la sala con una armonía practicada. Las mujeres cierran los ojos, o los hombres inclinan la cabeza. La estatua permanece quieta, la sombra no se acorta. Los soldados avanzan. Las botas raspan. El cuero se mueve. Una mano toca el respaldo de un banco y se queda allí. El himno sube de tono. Las voces se tensan, se entrelazan en una frágil armonía. Se vuelve tan pleno que casi ahoga el sonido de la respiración. Entonces, algo cambia. Una voz dobla la melodía, solo ligeramente. Otro sigue. Las palabras latinas se diluyen, reemplazadas por un ritmo familiar. Las notas siguen siendo sagradas, pero el patrón subyacente se transforma en algo más antiguo. Algo que se arrastra en lugar de ascender. Nadie lo anuncia. Nadie lo señala. El himno se disuelve. Y en su lugar, impecable e innegable, se alza el coro familiar de la cucaracha. La textura áspera del papel de periódico bajo dedos temblorosos raspa como arena contra la piel. La tinta se borra en manchas que se resisten a lavarse. En la plaza del mercado, los panfletos cambian de manos entre cestas de pimientos y sacos de maíz. En la estación de tren, hojas dobladas se deslizan bajo los bancos, metidas en los bolsillos de los abrigos, apretadas en palmas que no permanecen lo suficiente como para ser recordadas. Cada página lleva la misma melodía. Cada página contiene palabras diferentes. Algunas versiones alaban la reforma con un optimismo creciente. En otras distorsionan el mismo coro en una sonrisa dirigida a los líderes que antaño cabalgaban junto al pueblo y ahora viajan con escoltas. Una estrofa en un pueblo promete redistribución de tierras. En otro, esa promesa se convierte en una broma susurrada entre dados. El compositor se encuentra de pie sobre una mesa de madera tallada con marcas de cuchillo y quemaduras. Extiende las páginas a lo ancho, cubriendo la superficie hasta que no queda madera visible. Tinta sobre tinta, márgenes abarrotados. La misma melodía se astilla a través de la veta como vidrio roto. Él lee en silencio. Un verso aquí cambia una sola palabra. Un verso allá reemplaza un nombre con una rima que suaviza la acusación. Entonces encuentra la estrofa que le detiene la mano. Acusa a un comandante de confianza de acaparar tierras destinadas a la redistribución. La acusación es precisa. El ritmo es perfecto. Él nunca lo escribió. Aprieta la mandíbula. El músculo late cerca de su oreja. Lo traza la tinta con el pulgar y deja una línea más oscura sobre el nombre del comandante. Han convertido la advertencia en cebo. Nadie le responde. La habitación ya está demasiado llena de papeles. Presiona la palma de la mano contra una hoja limpia. La tinta le tiñe la piel de un morado intenso,
acumulándose en las líneas como fruta machacada. Al levantar la mano, la huella permanece apenas visible. Una marca que no pertenece a su lugar. El mal augurio no llega con truenos. Todo comienza como un susurro entre pueblos. Dicen que cuando la canción se canta sin su verso original codificado, las negociaciones fracasan en cuestión de días. Dicen que una reunión comenzará en armonía y terminará en silencio. Dicen que si falta la línea de advertencia, alguien se levanta de la mesa antes del atardecer. Al principio parece una coincidencia. Luego el patrón se repite. En Puebla, en un acuerdo de tierras se derrumba tras una manifestación donde la versión suavizada de la canción provoca vítores. En Durango, una tregua se disuelve 2 días después de que se canta el coro, y su verso más agudo es reemplazado por risas. En un pueblo del norte, una disputa se torna violenta por la mañana, después de que la melodía suene sin ninguna precaución. El compositor sigue los informes como si fuese un libro de contabilidad. Falta verso, trato roto, verso alterado y fracturas de la alianza. La melodía pretendía exponer las grietas, ahora las ensancha. Mientras tanto, en habitaciones alejadas del polvo y el humo de los trenes, hombres con abrigos a medida encargan grabaciones en cilindros de cera limpios. Piden las partes pegadizas. Prohíben las peligrosas, asienten con aprobación cuando el producto final emerge pulido e inofensivo. Un intermediario insiste en que el ritmo sea más rápido, que sea ligero, dice. Y los oídos extraños prefieren el encanto. Cajas de grabaciones desinfectadas viajan a través de las fronteras. En el extranjero, la canción se convierte en novedad. Una curiosidad cultural, un insecto inofensivo al ritmo de la música. De vuelta a casa, las páginas se multiplican. La revolución no se erosiona bajo el fuego de los cañones. Se debilita por la distracción. Se desmorona cuando sus propios símbolos se reutilizan en su contra. No, la trampa interna se tensa cada vez que la melodía se dobla lo suficiente como para evitar ser reconocida. Para cuando las autoridades descubren la imprenta oculta, el aire interior ya está cargado de tinta y urgencia. Una solitaria lámpara de aceite arde débilmente junto a la pesada prensa de hierro. Los engranajes giran con un peso constante. El papel avanza por los rodillos, saliendo estampado con otra variación de la misma melodía. Las botas golpean el callejón afuera. Duro, rápido. La puerta se astilla hacia adentro. Los hombres se dispersan. Las páginas vuelan. Alguien alcanza la pila más cercana a la prensa y la deja caer. El compositor toma una última hoja. Lo dobla una vez, 2 veces. Lo mete dentro de su abrigo. La prensa de hierro cruje mientras las manos intentan detenerla. La tinta salpica. Una palanca se mueve lateralmente. La máquina se estremece. Se detiene. Una imprenta que se queda en silencio a mitad de camino. La repentina ausencia de música en una plaza abarrotada impacta con más fuerza que un disparo. Donde antes las guitarras chocaban en amistosa rivalidad y las trompetas cortaban el aire en brillantes cintas, ahora solo se oye el roce de sillas de madera arrastradas sobre la piedra. Un vendedor tose. El zapato de un niño roza el suelo. La fuente del centro mantiene su fino e indiferente hilillo. Lo sientes antes de comprenderlo. La melodía se ha ido. De la noche a la mañana, la cucaracha desaparece de la plaza como borrada por una mano cuidadosa. En su lugar, marchas oficiales, rígidas y estrechas, tambores que repican en línea recta, sin oscilaciones ni pausas. Las nuevas melodías avanzan sin tropiezos, sin risas, sin dientes. Los músicos permanecen donde siempre, pero sus dedos titubean al tocar las cuerdas. Miran a los uniformados apostados en los límites de la plaza. Tocan lo que se espera. Nada más. Al anochecer, el cantautor camina solo por las baldosas de piedra. El sol se esconde tras la torre de la iglesia, tiñendo la plaza del color del hierro al enfriarse.
Pasa junto al banco donde una vez ensayó nuevos versos en voz baja. Ahora está vacío. Se detiene cerca de la fuente y escucha. No se levanta ningún coro. Ninguna armonía desafinada surge de las puertas de la taberna. Solo el lejano sonido de las campanas de la iglesia marcando una hora que nadie celebra. Cuando una canción se detiene, y murmura con la voz apenas por encima del murmullo de la fuente, alguien ha decidido quién puede respirar. Un aviso doblado ondea contra una pared cercana, anunciando nombramientos para un consejo recién consolidado. Faltan nombres que antes se pronunciaban con familiaridad. Los antiguos aliados no aparecen impresos. No se ofrece ninguna explicación. La trampa interna completa su obra sin espectáculo. Al burlarse y fragmentar sus propios símbolos, pues la revolución ha cedido su centro a hombres que nunca necesitaron disparar un tiro. Sonríen en los retratos oficiales. Hablan de unidad. Tararean la melodía aséptica cuando les conviene. Pero aquí no lo cantan. En un estrecho patio detrás de su alojamiento, el compositor se arrodilla junto a una palangana de hojalata. La pila de letras anotadas reposa en sus manos, con los bordes desgastados por la relectura. Los márgenes llevan flechas y advertencias. Algunas líneas están subrayadas 2 veces. Él duda. Luego enciende una cerilla. La llama toca el papel. La primera hoja se curva hacia adentro. La tinta se oscurece y luego se ampolla. El humo se eleva en finos hilos grises, retorciéndose como frases inconclusas que buscan el aire. Él alimenta otra página a la llama. Y otro más. El calor le roza los nudillos. La ceniza se acumula en el borde de la palangana, pues las palabras que una vez forjó con precisión se desmoronan en fragmentos negros que flotan y se asientan. Ningún decreto oficial prohíbe la canción. Ninguna proclama la prohíbe. Simplemente deja de cantarse donde antes era más importante. En las bodas se la reemplaza. En los mítines se la evita. En los mercados se tararea solo en voz baja y se corta antes de la estrofa peligrosa. La plaza se acostumbra a su nuevo ritmo. De los niños aprenden las marchas aprobadas en los patios de las escuelas. Los soldados marcan el ritmo con sus botas para estabilizar los tambores. La vieja melodía pervive en la memoria, pero el recuerdo no resuena en las plazas públicas. El compositor se pone de pie, sacudiéndose la ceniza de las manos. Inclina la palangana con cuidado, observando cómo el último resto brillante se desvanece en gris. El humo se disipa. El patio se enfría. La medianoche se cierne sobre el pueblo. Las ventanas se oscurecen una a una. La plaza se vacía. Incluso la fuente parece más tranquila. En un callejón estrecho junto a la iglesia, las sombras se extienden sobre las sombras. El compositor se detiene antes de doblar la esquina. Escucha. Nada. Entonces, un paso. Cuero contra piedra. Mesurado. Sin prisas. Un solo paso resonando después de la medianoche. El aire fresco de la noche roza la piel actual con un tenue aroma a maíz tostado y escape de motor, no mientras los turistas se reúnen bajo letreros de neón que titilan contra la piedra colonial restaurada. Un músico callejero se ajusta la correa de su guitarra. Un niño ondea una bandera de papel. Los teléfonos se alzan, listos para capturar algo brillante y sencillo. Suenan los primeros acordes. Alegre, rápido, familiar. La cucaracha regresa con una sonrisa pulida para postales. El ritmo se acelera ligeramente. El público aplaude al compás. Las parejas se mecen. Alguien ríe demasiado fuerte. Y ya a mitad del estribillo antes de que termine la estrofa. Lo reconoces al instante. Claro que sí. Pero bajo el ritmo superficial, algo inestable zumba. Un ligero lastre en el ritmo. Una vacilación entre compases. Insuficiente para notarlo. Suficiente para sentirlo. El presagio no llega con espectáculo. Se acumula.
En todos los continentes, los mítines políticos adoptan la melodía para darle humor. Un candidato sube al escenario y usa el coro para burlarse de su oponente. La multitud estalla. Las pancartas ondean. Los titulares lo califican de ingenioso. En cuestión de meses, las alianzas se fracturan. En una ciudad, los líderes de los partidos empiezan a contradecirse en público. En otra, una coalición se disuelve tras el surgimiento inesperado de acusaciones internas. En una tercera, una campaña triunfal termina en una lucha interna silenciosa que nadie previó. Los académicos escriben ensayos que descartan el patrón como coincidencia. Citan errores de encuestas, cambios económicos y conflictos de personalidad. Aún así, la línea de tiempo encaja perfectamente. Melodía introducida. Multitud unificada. Verso alterado. La división sigue. Una joven historiadora, en un archivo universitario, se topa con un cilindro de cera mal etiquetado, envuelto en papel quebradizo. La entrada del catálogo es imprecisa. La fecha está borrosa. Coloca el cilindro sobre un reproductor restaurado, ajustando la aguja con cuidado. La grabación cruje. Entonces surge una voz, delgada pero firme. Contiene un verso ausente desde hace mucho tiempo en las versiones modernas. El verso menciona la traición no de un enemigo al otro lado de las puertas, sino de un amigo sentado a la misma mesa. La advertencia es precisa. El ritmo no cambia. Cuando el historiador reproduce la grabación para un pequeño público de personas mayores, algo cambia en la sala. Un hombre se frota las palmas de las manos como si se las calentara. Una mujer se aprieta los antebrazos y no dice nada. No saben por qué se les tensa la piel. Solo ellos saben que así es. La canción recuerda, dice el narrador con voz tranquila, sin añadir ningún adorno. Fragmentos de archivo confirman lo que los rumores habían sugerido durante décadas. Notas marginales en libros de contabilidad descoloridos. Cartas dobladas en himnarios de iglesia. Testimonios grabados y luego extraviados. El compositor, antaño en la sombra, no cobra protagonismo no como mito, sino como arquitecto. Un revolucionario que comprendió que la melodía podía llevar la acusación más lejos que cualquier manifiesto impreso. Su nombre fue borrado de las historias oficiales, simplificado hasta el anonimato. La leyenda se mantuvo intacta. El autor fue eliminado. De esa manera era más fácil. En décadas posteriores, músicos famosos toman prestada la melodía, sin percatarse de la fractura codificada que impregna su ritmo. Y un famoso ícono del folk de los años 60 la interpreta solo una vez en un concierto televisado e insiste en atenuar las luces del escenario a mitad del estribillo, mirando al suelo en lugar de al público. Una estrella de rock de estadio de los años 80 la tararea distraídamente durante un ensayo. Luego se detiene bruscamente y pide una tonalidad diferente, alegando que la original se siente inestable. Y una cantante pop moderna la samplea en un remix y se niega a explicar por qué elimina un puente horas antes del lanzamiento. Ninguno de ellos conoce el linaje completo. Lo sienten de todos modos. De vuelta en la plaza, el músico callejero rasguea más rápido. Los letreros de neón zumban. La multitud alza el volumen, apoyándose en el coro como si el volumen pudiera suavizar sus aristas. Por una fracción de segundo la risa se apaga. Es pequeño, casi nada, pero lo atrapas, de una vacilación entre sílabas, una inhalación colectiva. Entonces el coro crece, más fuerte de lo previsto y recorre la plaza en un brillante desafío. Los brazos se levantan, las voces se elevan, los pies golpean la piedra, y de una multitud que no sabe por qué tiembla, se levanta un coro. La luz del amanecer que se filtra sobre fotografías de archivo revela más que rostros. Expone huellas dactilares impresas en papel satinado hace décadas. Se engancha en los pliegues de las esquinas dobladas. Se instala en la veta del escritorio de madera donde los documentos yacen abiertos como evidencias esperando ser reconocidas.
En esas imágenes, los hombres aparecen hombro con hombro, con los sombreros echados hacia atrás y las banderas en alto. Sus bocas están abiertas en pleno cántico, la mirada fija al frente. Por un instante, capturado en el tiempo, creen ser indivisibles. La luz se mueve lentamente, iluminando una fotografía tras otra. En algunas, el compositor se sitúa en el borde del encuadre, no centrado, no celebrado. En otras, está completamente ausente, recortado por manos cuidadosas antes de la impresión. La historia prefiere líneas limpias. Rara vez tolera la advertencia. Has seguido la melodía desde el humo de la cantina hasta el viento del desierto, desde la sombra de la capilla hasta la plaza silenciosa. Ahora te sientas en este escritorio con la evidencia ante ti. Te quedan 3 lecciones. La lección política es simple y contundente. Los movimientos se fracturan más rápidamente cuando instrumentalizan sus propios símbolos. En el momento en que la sátira se introyecta sin disciplina, la cohesión se debilita. Cuando una canción compartida se convierte en una herramienta para lograr victorias internas, el enemigo ya no necesita presionar. La estructura se desmorona. La lección personal es más profunda. Los creadores deben proteger su obra, pero no pueden controlar su futuro. Una vez que una melodía sale de tu boca, viaja sin escolta. Será doblada. Será suavizada. Será afinada por desconocidos. La intención no garantiza la preservación. La lección cultural perdura más. El folclore lleva en la memoria incluso cuando se le despoja de contexto. Una melodía puede sobrevivir a su origen y aún transmitir un residuo. Las comunidades sienten ese residuo en las palmas de las manos, en la respiración y en la pausa antes de que aterrice un estribillo. Puede que no recuerden la estrofa que falta. Sus cuerpos sí. El compositor finalmente entiende esto. Se encuentra en el recuerdo junto al escritorio, aunque sus manos ya no tocan el papel. Su lucha nunca ha sido por el reconocimiento. Ha sido por las consecuencias. Quería que la melodía le advirtiera. La vio dividirse, intentó contenerla. Fracasó. Pero el fracaso no es borrado. Acepta lo que permanece bajo su control. La intención, no el resultado. Una canción es un espejo, dice con voz firme en la habitación silenciosa, y los espejos muestran grietas que fingimos no ver. La luz alcanza la última fotografía. El polvo flota a través del haz, suspendido y lento. Afuera, una ciudad despierta. Pasan coches. Los vendedores preparan sus puestos. En algún lugar, un músico callejero ensaya el primer acorde de una melodía familiar. Te sientas con lo que has oído. Ningún decreto prohibió la canción. Ningún archivo la preservó íntegramente. Ningún líder admitió públicamente su fractura. Sin embargo, el patrón se repitió a lo largo de décadas. Y todavía queda una pregunta que se niega a resolverse. ¿Quién se benefició cuando el ideal se derrumbó y la canción permaneció? El escritorio guarda silencio. Las fotografías no responden. La luz continúa su lento y paciente avance por la madera. La última pregunta sin resolver que persiste en el silencio.